Muab cov no coob coob lawm kuj xav xav paub hais tias pheej npas xiaus yus lub xov tooj yog pheej li cas na yom. Ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum mus load kom tau lub app ntawm no los rau na. Ces thaum nej los txog ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum mus muab pauv phas xas rau na yom, mus pub saum tus chij ntawm no na. Ces txhua zaus peb los ces nws yog tus chij Amelikas xwb, nws yog phas xas Askiv xwb na, ces mus muab pauv ua tus chij Laus nws thiaj li tshwm phas xas Laus na. Tab sis kuv li ces thaum uas kuv ua ces kuv tsis tau pauv phas xas no yom, kuv thaij qhov video no ces kuv li thiaj li yog phas xas Askiv xwb na. Ces nej cov ces yog nej mus pauv phas xas li no ua ntej tshaj plaws lawm ces nej cov yuav pauv los ua phas xas Laus lawm na yom, ua ntej tshaj plaws mus rau sab laug qhov tom no na. Thaum mus li no ces nej yuav los txog li no ces nej los rau nej tus npawb xov tooj nyob nej lub xov tooj nej siv na, sau 2 0 ces mam li sau 9 los tau 7 los tau ntawm nej tus npawb xov tooj yom, tiam sis nej tsis txhob sau 020 na, nej sau 20 no xwb os. Ok, thaum los txog li no ces qhov no ces mus sau nej lub npe na yom, sau kom raws li hauv nej phau pheeb xam mab nus qhuas na, sau ntawv Nplog los tau na, yog tias nej tsis paub nej lub npe phas xas Askiv ces sau ntawv Nplog xav duab tshaj na yom. Ces kuv ces kuv yuav los sau kuv lub npe phas xas Askiv na yom. Qhov qab ntawm no ces yog sau yus lub xeem yom. Ces sau lub xeem, sau li no tas ces kab thib peb ces yog sau yus lub khuees na. Ces nej nyob rau lub khuees twg ces nej sau nej rau lub li ntawd na yom. Ces kab thib plaub ces yog yus lub moos na. Ces los rau kab thib tsib no ces, kab thib tsib ces yog sau yus lub npab na. Ces kab thib tsib ces nws yuav tsis tshwm cov npab los ib yam li puas tab cov moos thiab khuees lawm na yom, yuav yog yus sau yus lawm xwb na, yus sau yus lub npab lawm xwb na, sau kom thwj na. Ces kab thib rau hauv no ces yog seb yus ua dab tsi na yom, ces yus ua qhab qhais ces rau qhab qhais rau vim tias peb ua lag luam online na yom, ces kuv li ces kuv rau qhab qhais rau na. Rau qhab qhais tas xwb ces tas li ntawd xwb mus rau kab xiv xiav xwb ces los txog qhov no ces lawv yuav kom, qhov nyob rau sab laug tom no ces lawv yuav kom koj mus thaij koj ib daim duab ho nyob rau sab xis tom no ces lawv kom koj thaij qhov video tso rau hauv na yom. Ces qhov no kuv twb thaij tau lawm ces kuv twb tso rau hauv lawm na. Ces thaum nws los txog rau qhov no ces lawv yuav kom nej rau ib tug laj hav na yom, lawv yuav xa laj hav tuaj tiam sis mas nej tsis txhob rawm maj muab tus laj hav uas lawv xa tuaj hauv qhov qhov hauv rau rau qhov no na. Qhov no ces nej rau tus laj hav no ces nej yuav tsum nco kom zoo tshaj plaws na yom. Yog tias nej nco tsis zoo no ces nej yuav nkag tsis laib hauv nej tus npas xis hauv no na. Txhua txhua zaus nej nkag los nej yuav tau rau tus laj hav ntawm no na yom. Ces qhab tos thib ib uas rau laj hav ntawm no ces nej yuav tsum rau tus uas kom nej nco zoo tshaj plaws na. Tus laj hav ntawm no ces nws yog tus uas nej yuav nkag los txhua txhua zaus nej yuav tau rau na yom, tiam sis mas nej tsis txhob maj mus muab tus uas lawv xa qhov qhov saum no tuaj rau na, yog nej tsis ua li ntawd ces nej tsis nco qab ces yuav ua tsis tau lawm na yom. Ces sau rau tus lej ces sau li cas los tau nyob ntawm qhov nej nco xwb na. Tab sis mas nws yuav tau sau ob lwm na yom, sau ib lwm tag ces rov qab sau tus lej qub kiag ib lwm ntxiv thiab na. Sau ob lwm na qhov no na tus laj hav ntawd. Ho los txog rau tus ntawm no ces qhab tos ntawm no ces lawv twb tshaw ib qho rau ntawm saum toj saum no yom, rau nej tus npawb rau saum tias nej mus muab tus laj hav uas lawv sau tuaj rau nej tus npawb rau na yom, ces tus puas tab lawv xa qhov qhov ntawd na, tus no yog tus nej mus muab tus puas tab lawv xa qhov qhov ntawd rau na. Ces qhov qhab tham thib ib ces lawv sau, lawv kom yus rau yus li vas nrag pis kawj na yom, ces yuav tsum sau vas thib thiab lub hli thiab xyoo yug na yom. Yog tias nej hnub nyoog tseem mos dhau lawm no ces nej tsis txhob ua nej lub hnub nyoog tiag tiag na, nej mus rau qhov kom nej muaj hnub nyoog me ntsis na yom. Ces yog nej twb muaj passport thiab npav pab cas tuam ces nej kuj rau tus lej ntawd los tau, yog nej tsis muaj ces qhov sab saum toj ces nej sau xya tus lej, qhov qab ces nej rau plaub tus lej rau li nej xav rau xwb na yom, ywj rau xwb na, yog tias nej tsis tau muaj na. Ces nej mam li muab qhia cov cia kom nej thiaj li tsis hnov qab xwb. Ces tau lawm ces tas li no xwb na, los txog ntawm no lawm xwb. Ces txhua txhua zaus thaum nej nkag los ces nej yuav tau mus rau nej tus laj hav li qhov puas tab na yom, ces nej yuav tsum nco nej tus laj hav puas tab kuv qhia nej ntawd kom zoo na.